Inut Santosh Tiwari pu abangphu amethang amen pen FP shop license longsi penang an aningkan pen sang ronponbom vangbomlo. Bonta Santosh Tiwari pu abangphu rong arat aphan langplotsi inut along lin pho kipinangji adim lin phli ra achitim ansi piponchot pusi lamki keklang. Birta kelong ateng ke Santosh Tiwari a FP shop along pangrumpet pen bang 800 an abangphu abangphi aphai atum sang kelong nangji atum aphai dolo. Lasonsi Upper Dikrong arong arat atum amlokhi an sang ke-endamji aphan kilometer 20 an vangsi sang nangkacho-en aphan dambomlo. Lasonsi penang an Dikrong arat atum sang nangke-en aphan vang seta sang longponpedetpo, vangnak titik aphai sitame penang an dolo puta rat pen chethanpon. Lapen ke la Santosh Tiwari sang kipi ke nithom re update kipi. Lapen ke nithom ke nelitum keduk arat angse apotsi nelitum hodundedet titi, longdundedet titi, lasi laso amonit aphan ke thanpet asonsi kadokave korte ingjir atum aphan an sitame choningri. Lasonsi FB shop kedobom Santosh Tiwari aphan amen ingthan nangpo pusi kehangpon padolo. Bangso Santosh Tiwari sang keron lin phli ra pua hini. Adak kethan, adak kethan pen asang adak klanglo. Pen alangliphan keklang abangji alangli apor pen sang pipe. Alangli hodun rong. Alangliphan phone contact, phone kuri ta alangli thakthe. Bangso jung apor, lasi nelitum abang, je ladak amlokhi along alam kipi abang nelitum akesung dokok, lasi nelitum Upper Dikrong, Sudomai along bangso a rili, laso alam asang keron nelitum chepon-ikpo, nelitum Karbi Anglong rong asar mesi bangso asang keron chethekponji. Lapen ke pini pen ke bangso Santosh Tiwari pen ke ingthanpet nangji pusi nelitum pini neli nangmang lo ningjelo, lapen bangso aputhak along kadokave dak Karbi Anglong Council atum tame, CM atum non, M atum non, nelitum akesung along nangchetongdunpo, nangcherapdunpo si neli nangtum angno pini bangso abirta along ni ponelo. News report, Karbi Anglong Live.